Monsieur Lebrun. Nymphe de mon pays, déité bocagère, donnez un libre essor à vos danses légères, et, dédaignant les fleurs du vallon maternel, couronnez vos cheveux d'un laurier solennel. Lebrun vient embellir nos bords par sa présence, dans les foyers témoins des jeux de son enfance, dans les bois confidents de ses premiers plaisirs. Lebrun vient parmi nous chercher des souvenirs. Lebrun, toujours ce nom fut aimé de la gloire. La peinture l'envie aux filles de mémoire, et dans leur temple un jour nous le verrons encore, pour la seconde fois écrit en lettres d'or. Oui, sublime Mécouchard, lorsque ta tête illustre se courbe sous le poids de ton 15e lustre, c'est en vain que le temps refroidit ton ardeur. Sans trembler pour les arts dont tu fais la splendeur, tu peux, avec Rousseau, t'asseoir dans l'Élysée. Son lutte nous reste encore, et la France abusée, croyant te reconnaître ses nobles refrains, ne s'apercevra pas qu'il a changé de main. Il se ranime encore la voix des trompettes, et le siècle des héros est celui des poètes. Qu'un grand homme paraisse, et pour orner son front, autour de lui bientôt les palmes fleuriront. Victoire, liberté, ces mots pleins d'harmonie, dès l'enfance, au Lebrun, bercèrent ton génie. Prenant soudain l'essor comme l'aigle français, il marqua tous ses pas par de nouveaux succès, et suivit tour à tour dans sa course rapide les traces de Pindare et celles d'Euripide. Si tu peins les malheurs et les crimes des rois, quel spectacle terrible et touchant à la fois enchante les esprits de la foule attentive. Quand, loin de son cachot, une reine captive vient un moment sourire à la clarté du jour, lorsque, pour des accents de douleur et d'amour, elle fait ses adieux, et, mourant jeune encore, parmi ses meurtriers, voit l'ingrat qu'elle adore. On voudrait applaudir, mais le bruit des bravos est sans cesse étouffé par celui des sanglots. Si des temps plus voisins rappellent ta pensée, à flatter le malheur si t'amuses empressé, console dans l'exil Napoléon mourant, la gloire qui le pleure à ta voix courant, partage sur vos fronts sa couronne immortelle. Quand on la chante ainsi, n'est-on pas digne d'elle? Prêtre des demi-dieux, sur leur berceau sacré, tu t'enivras de l'air qu'ils avaient respiré. Dans la Grèce encore belle, au sein de l'esclavage, quand tu poursuis le cours d'un long pèlerinage, chacun de ces débris réclame ton encens. Le pâtre montagnard, au bruit de tes accents, frappé d'un saint respect, s'incline vers la terre et croit se prosterner devant l'ombre d'Homère. Ne laisse pas languir ton luth mélodieux. Entouré d'une foule et d'un bruit odieux, à Paris vainement tu poursuis tes pensées, qui d'objet en objet s'égarent dispersés. Mais reviens parmi nous. Ô lard paternel, reviens des doctes sœurs confier les autels. L'automne fugitive à ton espèce arrête, et les derniers beaux jours vont briller sur ta tête. Lebrun, prends tes pinceaux, prépare tes couleurs. C'est ici qu'au milieu des gazons et des fleurs, la muse bucolique avec plaisir se joue. Ah, qu'il plaît à mon cœur, le signe de mon tout, lorsque de son pays les souvenirs touchants, d'une douce tristesse embellissent ses chants. Regarde autour de toi ces temples, ces tourelles, cet écho qui répond aux voix des pastourelles. Dans la même campagne où l'éclairant guerrier faisait bondir les preux sur leur blanc destrier. Et ces débris couverts d'une mousse sauvage, et ces saules pleureurs dont le pâle feuillage se livre en soupirant caresse des eaux, tout semble répéter. Lebrun, prends tes pinceaux.
des guerriers qu'au cercueil provins a vu descendre, viens fouler parmi nous la poétique cendre. Viens, l'inspiration, amante des cyprès, à l'âme du poète y parle de plus près. Et tu croiras encore, au milieu des décombres, de nos gais troubadours, voir folâtrer les ombres. Dans ces lieux enchanteurs, moi-même que de fois, j'ai troublé de tes vers le silence des bois. C'est là qu'en bégayant l'ode à la grande armée, j'ai senti, jeune encore, dans mon âme enflammée, naître la passion de la gloire et des airs. Si le Dieu qui t'inspire avait, de ses regards, laissé tomber sur moi quelques faibles étincelles, pour me frayer la route où mon penchant m'appelle, si la fortune au moins, mais elle a pour toujours, dans un état obscur enseveli mes jours. Ainsi, brûlant en vain de franchir la barrière, je regarde ton char voler dans la carrière, et je sens malgré moi le bruit de tes succès réveiller mes désirs, mes lasses et mes regrets. Tel l'oiseau prisonnier qui rêve dans sa cage, au plaisir, aux amours, au concert du bocage, à travers ses barreaux voix d'un œil envieux, Philomèle en chantant s'élever dans les cieux. S'il ne m'est pas permis de toucher à ta lyre, je puis du moins te voir, je puis du moins te lire. Inconnu dans les flots de tes admirateurs, je puis à ta couronne ajouter quelques fleurs. Qu'au passage des grands, le vulgaire s'empresse, et qu'il aille en triomphe étaler sa bassesse. Mon encens roturier leur serait important. Je le garde au génie et je t'offre à le bras.